igenekerezo rya 23 z'ukwezi kwa12 mwaka wa 2017 abahurikiye mu mugwi tugwane mu nda wa hano muri Houston Texas baranezerewe hamwe n'abatumire babo mu kuryohererwa hamwe bigina imyaka 4 irangiye bamaze batanguye ibikorwa byo gukorera hamwe. Aba na imiryango 9 yasigaye mu miryango 26 irenga mu gihe batari bitondeye ibigengwa n'umugwi wacu. Ndashaka rero mubamfashirize gato tubashimire kubera ko bigoye agashikana mu bihe. Murakoze cyane, murakoze. Tugira Imana yemwe. Aba rero mubona aha nibo barongozi batugwane mu nda. Twibere ko twibereye ariko ku ncamake uyu ni cegera cya Egide, hanyuma hakaba hariho umwanditsi, tukaba dufise n'umushinguzi, tukaba dufise n'icegera cy'umwanditsi ashobora gukora ibikorwa bindi bishoboka byose. Mushinga ntahe uriya ariko ndababwiye mu mazina, uyu yitwa Jack, akandi kazina Peshi nkunda gukoresha izina rya Jafeti no mucamuzo cyane gose ukomere muri tugwane mu. Uyu nawe namwibagiye, kazina nitwa Minane Manuel ariko agatazira bakunda kunyita Rogra. Tugwane mu nda. Nanje ku kazina bayitwa Iranzi Rebecca. Tugwane mu nda yabahaye karibu, dufise byinshi turajya turakesha kaze. Tugwane mu nda oye. Nanje nitwa Tere Barakambitiye, karibu cyane muri tugwane mu nda, twemwe tugira urunani rw'inamira. Murakoze cyane mubampera amashyi abari barongozi bisangiye kugaba gato y'umubi turimo tugwane mu nda. Murakoze cyane batishinga ntahe. Mu ijambo ubaserukira yavuze ko bashira hamwe uburyo mu kwegeranya amadolari 25 buri kwezi ku muntu wese ahurikiye mw'uwo mugwi. Tutibagiye kakibutsa ngo isorosoro rigwira ibwami, umunyamugwi wese ategerezwa kunganira umugwi buri kwezi ku madolari 25. Ibikorwa ayo mahera akora nibyo mwumvise byo gufasha umwe wese mu banyamurwi. Kubera ingendo n'inyifato myiza umurwi wabandanije ugira, nabyo tukanabikesha abarongozi n'abanyamurwi bashize hamwe. Ibi nabyo bikaba byadushikanyaho umurwi utera intambwe idasanzwe kugeraho muri uno mwaka nyene twungutse imiryango 4 mishasha. Nabo nashaka ndabasabe imiryango 4 twungutse muri uno mwaka mugere ngaho imbere bababone tubabone. Abantu 4 ndashaka ndabasabe mugere ngaho imbere abinjiye uyu mwaka. Hariho Steven Rafael, akaba Damascene, Salutieri na Moise, ariko Moise ntiyashoboye kugera ngaha kubera ibikorwa ngira ngo murazi ko bigora. Abanyarwanda bamwe mu basabe, murakoze cyane. Baranasiguye ko imiryango icuguruye, uwo bakeneye kwiyunga nabo ashobora kwiyunga. Tuboneyeho kubaha ikaze mu murwi wacu, nubwo kugira winjire uyu munsi ko igisabo cyanyu itandukanye n'ibindi kiranyaruka. Kuri uyo wese abyifuza turamukurira ko amapurusantaje 30%. Muri iyo migambi yacu rero
tugiye kurushirizaho mu migambi dufita gutegura neza umurwi, gushyiramo ibindi bisata byo kwiteza imbere bishobotse no mu yandi masiteti cyangwa mu yandi bantu babyifuza. Umugambi wacu wongerekane cyane cyane muri Amerika, aho naho niho mu bihumbi 2030 cyangwa na 2025 twibaza ko tuzoba tugeze mu bindi bintu, kumbure naho tuzobahamagara tubamenyesha aho tuzoba tugeze. Uno munsi bari kwimenyekanisha mu tumenye abatuvuga gutariko murebe gutwikiranya n'ibintazi, turabantu dukora ibyo tuzi, ndetse namwe be turabahaye ikaze ushaka kuba yofatanya na mugenzi we mu bikorwa. Murakoze, hanyuma kaze nawe mwese maje muba hanze muyumve ko muri mu rugo, ko muri wanyu, muragahore mutyo, Imana ibahezagire. Okay, hari abantu batumva Kirundi, bamwe bava muri Kongo, abandi bava muri Tanzania. Mwamwe gatoya nk'iminota 2 kugira ngo ndababwire muri make ibyo ariko biravugwa hano. Kwa wale ndugu zetu ambao mmeamua kujiunga leo au kushirikiana pamoja na sisi, hiki ni kikundi ambacho ni cha watu ambao wanatoka Burundi, wameamua kukaa pamoja kwa ajili ya kusaidizana kwa kuweka pesa ndogo ndogo kwa kila mwezi, wanaweka kwa pamoja ili wasaidizane kwa tatizo lolote ambalo linaweza kutokea. Walianza mwaka 2013, wakaendelea, walikuwa wengi kidogo. Baada ya Burundian Community kuchagua viongozi, kuna watu ambao baadhi waliaminiwa na uongozi ambao ulichaguliwa na Burundian Community, ambao wako ndani, ambao ni member wa Tugwane Munda kwa ajili ya kuwasaidiza kazi za community. Kwa hiyo baadhi ambao walikuwa kwenye kundi hilo wakafikiria kwamba ni Burundian Community inakuja ku take over, wakawa wameamua kuondoka, lakini kundi liliendelea. Ndivyo walivyokuwa wanaonyesha watu ambao kwa sasa hivi wamo kwenye kundi hilo na kazi ambazo wanazifanya. Kwa kifupi ilikuwa ni hiyo. Wanaadhimisha miaka 4 ya kufanya kazi kwa pamoja, wanachanga pesa ndogo ndogo kwa ajili ya kusaidizana mambo fulani fulani, ikiwa ni labda mtu ana matatizo, mtu amefiwa na mambo mengine ambayo ukiyahitaji sana kuyajua, unaweza kusogelea uongozi. Kwa mtu ambaye kidogo Kirundi kinachanga, japo ameongea sana, ila makubwa yalikuwa ni hayo, na alikuwa anashukuru na anawakaribisha watu wengine. Nafikiri kwa watu ambao wanatoka Tanzania na wengine kutoka Kongo au wengine ambao hawasikii lugha zetu, mtakuwa umeelewa. Abantu bari bahari ari benshi, abari basirukiye uburongozi bwa Burundian Community nabo nyene batanzwe umunsi bari bahari. Nanje kugira ngo menye umugwi naragiye iyo bakwera amanama yabo ndawumenye. Mugabo wewe ugomba umenye umugwi kubera wawumvise ku bandi bantu bawuvuga. Abo rero bakubwira urabaza baribo cyangwa bari kubivuga ku nyungu zabo. Tugwane Munda hoye. Ahubwo rero imipira iri ngaho kwaza yanditswe I love Burundi, uri umurundi ukunda igihugu, uro mupira hajya n'ingofero, cyo ni cyambere. Hanyuma ya Tugwane Munda nayo bazanye, sinzi kwiragurishwa nayo tuyigure. Sinzi ko bazanye n'ama application nayo bari kuyashira ngaha tuzuze. Ugomba kwinjira kugira ngo tubaze bimeze gute. Bavuze ngo ariyo discount ya umenya ni Christmas discount. President wa Tugwane Munda yabivuze. Rero utaraje muri umugwi ikora neza, ineza ya mbere ngiyi mwabonye. Tugwane Munda oye, tugira amahoro y'Imana yo iri hejuru ya byose. Kabuze mfazi ijambo shaka gushimira cyane abantu bagize kino cyiyumviro cyo gushiraho umugwi Tugwane Munda wo gushira amahera hamwe wo gufatanya. Ibintu binezereye iyo tubonye abarundi bariko barakorera hamwe byiza cyane, n'abandi twateza gufata karorero n'undi muntu afite icyiyumviro cyo kugira umugwi nk'uyu akawugira cyangwa akaja muyo. Nkuko benshi bashobora kuba batabizi, ndi mu barongozi ba Burundian Community.
intumbero nini ya Burundian community harabibaza ngo iyo abandi bariko baragira iyindi migwi ngo nugupingana canke no kurwanya. Oya, intumbero ya Burundian community nugushigikira abarundi bose mu byo bakora byose. Abantu bashoboye kuja hamwe bagashira amahera hamwe, bakugurura ikintu, bakugura banki canke bakagira ikintu iki tugwane mu nda, tuzagira ibishoboka byose muri programme zacu dufise zo gukorera hamwe nabo. Nimba ari cyo dushobora kubafashamwo tubafashemo. Ni ikintu cyiza n'abandi bose bategerezwa kumva ko gukorera hamwe ari iyo ntumbero twategerezwa gukoresha twese. Habaye amagrupe menshi mukakagenda rapfa. Ubu ndashaka dukomera amashi aba bantu bagize ibintu no munsi bakaba batwereza aho bigeze, tubashigikire tubafate mu nda aho badufate mu nda. Murakoze. Muri ico gihe abanyamadini nabo baserukira amashengero yana muri Houston Texas baserukiwe n'umupasiteri yitwa Pasiteri Rukata. Nubwo yavuze mu Giswahili ariko ivyo yavuze message yarashitse kugira ngo abivuge nuko aho mu batumire harimo abakongo batumva Kirundi, harimo n'abatanzania. Tumepata mwaliko wa kundi hili, hata mzee wangu ambaye ni mchungaji wangu mkuu na yeye alipata mwaliko, lakini kwa sasa hivi yeye yuko kazini, amefanya kazi na ametuma kwamba tuseme kwa kundi lililomwalika kwamba hayupo kwa makusudi fulani, angekuwepo mahali hapa, lakini amesema tunawasalimia wote na kuwapa motisha kusema kwamba waendelee wasirudi nyuma, sababu mawazo mazuri ni lazima yaungwe mkono, ingawa hatuko wa memba, lakini labda kwa kesho naweza ikawa tukaingia, lakini kwa sasa bado haijali, lakini tuna wa support kuwaunga mkono kazi yenu nzuri. Huwa tunafuatilia kwa mbali, ingawa leo ndo tumepata ufafanuzi mzuri, lakini kwa umbali tulikuwa tunafuatilia na kujua lipi linaloendelea. Kwa hiyo tunasema Mungu awabariki na mzidi kuendelea, sababu tunajua ni kazi nzuri na kuendeleza kazi. Asante na Mungu awabariki. Murabo bari batumiwe umukongo yagize ati na mimi naitwa jina la Furahisha, ni mmoja wapo ambao walipata invitation ya leo kwa sababu ya community ya ndugu zetu Warundi. Labda tutasema tu mengi, tumeshukuru na tumesikia. Ni vizuri tu kuungana ili kuendeleza grupe hii ambao walianzisha, ni mawazo mazuri na yanatakiwa yapate support. Warundi oye! Umoja oye! Asante sana, mbarikiwe. Umutanzania nawe kenshi kubera asanzwe rimwe na rimwe mu bikorwa by'abarundi ahari, nawe nyene yaragize ico avuga ko ari byiza ko abantu twokorera hamwe. Atanga karuriro ku banki ya Wells Fargo ko yatangujwe n'abantu babiri, umwe yitwa Wells undi yitwa Fargo, baca baegeranya amahera hamwe ati none urana ko ari ibanke ikomeye. Avuga ati ntutangare rero, hamwe abarundi bahuriye muri tugwane mu nda bokorera hamwe, abantu nidutangare bibaye nka Wells Fargo ejo tukaza gusaba ingurane muri abo bantu, kuko ibintu byose mu gihe abantu dukoreye hamwe cyangwa mukoreye hamwe muhuza mubahana n'amahera akubahwa ko abantu bashika kure. Aranasaba ati yaba bikunda nanje nipfuza ko no bamwo. Huyu ni Murundi Mtanzania huyu. Jamani, kumbe makofi huyu atutupi. Siku zote anakuwa yuko pamoja nasi. Nakumbuka mwaka jana tulikuwa naye Dallas kwenye siku ya kuadhimisha siku ya uhuru wa Burundi. Kwa hiyo huyu ni Murundi. Yani ana Magufuli na Nkurunziza ndani. Kwa hiyo Frankie, tunataka tukupe neno. Kwanza tukushukuru, vile vile tukukaribishe ili tugane mndaki kweli kweli.
Sawa tu. Amesema tupime. Habari za jioni. Kwanza nashukuru kufika mahali hapa na kushirikiana nani. Kama ilivyozungumza, nimeshakuwa kwenye shughuli zenu nyingi na nafikiri nataka sasa nianze kuongea kidogo kama sijui. Lakini kitu ambacho mmekianzisha nafikiri ni kizuri, na hasa ukizingatia kwamba hapa tulipo sisi tuko Ugenini. Sasa tunapopata shida nyingi, mara nyingi huwa tunashindwa kufanikisha, lakini kwa uongozi ambao ulikaa ukaamua kuanzisha kitu hiki na sasa kimeweza kusimama kwa miaka 4, kwanza niwape pongezi kwa hilo, kwa sababu matatizo ambayo yapo katika community zetu au tunapokuwa tunatoka nyumbani, kitu ambacho kinasumbua sana na kufanya tushindwe kwa pamoja ni uaminifu, na hasa unapofika kwenye swala la pesa. Lakini ukikuta kwamba kuna kikundi ambacho kimeweza kujiorganize kikaweka hela pamoja na kikaweza kutumia zile hela kwa lengo ambalo wamekusudia mpaka wameweza kufika miaka 4, ni jambo zuri. Sasa kwa wengine ambao tumebaki, labda ungekuwa ni wakati mzuri kwamba tujifunze kutoka kwao, kwa sababu milango imefunguliwa na kitu kuweza kujiunga na support ili kwamba tuweze kutoka kwa ajili ya kusaidiana tu na pengine tuweze kufika sehemu tukaweza kusaidia hizo pesa kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku. Najua kama benki yalianzishwa kwa watu kuungana na kuweka pesa pamoja na baadaye wakafanya vitu vya maana. So huwezi ukajua shida kulitamka hilo jina, lakini baada ya miaka 5 10 mbele unaweza kukuta kuna benki ambayo inaitwa kwa jina hilo. Unasoma Tugwane Munda. So unaweza kukuta kwamba tumeanzisha benki kama hii Houston, Texas, kwa tunatoa mikopo ya nyumba na kadhalika kwa sababu ya watu wachache ambao walianzisha. Kufuatilia historia ya Wells Fargo, ni watu wawili, na mmoja anaitwa Wells na mwingine anaitwa Fargo. Walianzisha wakakaa pamoja wakaraise pesa na sasa hivi tunazitumia pesa zao. Kwa hiyo inawezekana kwamba na sisi ndio huko ambapo tunaenda, lakini cha msingi ni uaminifu, na nafikiri kwamba ingekuwa ni jambo zuri. Niko njiani kama mlango utafunguliwa. Mwibuke ahari abarundi canke ahabari amakominote yose usanga harimo ibikorwa bitandukanye. Hari n'abandi bikorera utwabo b'abarundi baboneyeho canke baronkeyeho umwanya wo kuvuga ibikorwa vyabo bakora muri community kugira ngo abandi bantu bobo bipfuza ko bo batera imbere canke bo bafasha ko boja kubonana nabo. Uwatwengeje abantu ni umuntu witwa Gabriel, aho yaje avuga ko asanzwe afise ibiro vyo gukora amatagisi leta isubiza mu banyagihugu mu mpera z'umwaka. Yarasekeje abantu. Ngira barumva yuko muteke mu bisi ubumye indagara ibiti akumva ngo zira nkiwanje je uje mu office mukakuraba income tax iyo ufise niyo njamanja kumenya amahera genda ndaguha n'amahera genda guca. Ikindi naco turaba n'abana ubufise kandi nije ndi manager ukeneye ko ndakwangaja. Jewe fise transportation ari ubusafiri butwara abantu ku kazi hariya kuri Goodman. Ubu mfise amabase atandukanye agenda hariya abakora ku mugoroba cyangwa bakora mu gatondo. Ubwo umuntu wese ashaka ubusafiri kugenda kuri Goodman akora mu gatondo cyangwa ku mugoroba ashobora kumamagara tukabwira abashofere tufise abashofere batandukanye. Cyane sikinde none itugwane munda Narasi ko ngaha dufise community Burundi, abarundi bari ngaha ari benshi. None itugwane munda. President Egide ikibazo kirakuraba. None itugwane munda ifitiye iki akamaro community y'abarundi? Uri mu gihugu ukagira amakomine akenye igihugu n'igitunga.
tukagira amaprovensi akenye icyo gihugu n'igitunga mugabo icyo gihugu kikagira amaprovensi ateye imbere n'amakomine ateye imbere icyo gihugu kizotera imbere hanyuma kominote itagira ahantu n'abantu na bamwe bari mu mirwi yifashe nta kominote ishobora kubaho igihe kominote rero yoba ibaho itagira amashami ni nk'agati konyine kamaze kuma gahembe gusiduka